Igama lam ndinguKhululani Njikija, ndimele iingcibi zaseNtabankulu. Sizofundiswa apha ngurhulumente esixhobisa ngempilo zabantwana xa njengangoko bezongena ngoku. And funeke bengene sifundiswa into yoba mabangene abantwana esikolweni sebegqibile ukubhala, mabangene bephilile babuye bephila. Into ebalulekileyo noba sike sebeyile phaya funeke betheni bekwi-age efanelekileyo yoba angene, and yonke into askrinwe, enziwe yonke into efanelekileyo. Urhulumente ke usixhobisa ehlala esifundisa, nathi ke siyazama ukuba sisenze loo nto urhulumente athi masiyenze. Abantwana funeka singakhohlwa ukubapha amanzi phaya entabeni. Siloko sijonge impilo zabo ke no-health uyasincedisa lapho umane utshekitsha, sincedisana naye nathi sizincede.